Pea mo e Palēmia mo e houʻeiki Minisitā Kapineti, tapu mo e houʻeiki fakafofonga ʻo e houʻeiki nōpele ʻEne ʻAfio. Pea tapu mo e houʻeiki fakafofonga ʻo e kakai, kae ʻatā ke fakahoko hono ui ʻo e Fale ki he ʻaho ni, ʻaho Pulelulu, 10 ʻo ʻAokosi, 2022. ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea, ʻEiki Palēmia, ʻEiki Tokoni Palēmia, ʻEiki Minisitā Lao mo e Pilīsone, ʻEiki Minisitā Paʻanga mo e Palani Fakafonua, ʻEiki Minisitā Fonua mo e Ngaahi Koloa Fakanatula, ʻEiki Minisitā Moʻui, ʻEiki Minisitā Fefakatauʻaki mo e Fakalakalaka Fakaʻekonōmika, ʻEiki Minisitā Toutai, ʻEiki Minisitā ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻEiki Minisitā ki Muli mo e Taki Mamata, ʻEiki Minisitā ki he Ngaahi Ngāue Lalahi, ʻEiki Minisitā Ngoue, Meʻatokoni mo e Vahatātā, ʻEiki Nōpele Vaea, ʻEiki Nōpele Tuʻivakanō, ʻEiki Nōpele Tuʻilakepa, ʻEiki Nōpele Tuʻihaʻangana, ʻEiki Nōpele Nuku, His Serene Highness Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili, Tēvita Fatafehi Puloka, ʻUhila mo Langifasi, ʻAisake Valueke, ʻOhive Tuʻiʻonetoa, Taniela ʻAlikuohifo Fusimālohi, Livosa Laitofu Lefitaka, Vatau Mefi Hui. Sea, ko e fakaongo muʻa, ʻEiki Minisitā ki he Toutai. Sea, ko e ngataʻanga e tali ui. Ko e poaki, ke hoko atu e poaki ʻa e ʻEiki Nōpele Tuʻilakepa. Ke hoko atu e poaki ʻa e ʻEiki Nōpele Tuʻihaʻangana. Ke hoko atu e poaki ʻa Livosa Taka, pea mo Vatau Mefi Hui. Ko e ʻEiki Mēmipa pē ʻe taha ʻoku tali hono ui, ʻoku ou tui ʻoku ne meʻa tōmui mai pē. Mālō ʻEiki Sea. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo ʻEne ʻAfio, Tama Tuʻi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tapu pea mo e Tama Pilinisi Kalauni. Tapu pea mo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni mo e Fale Tupou. Tapu atu ki he ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki Minisitā Kapineti. Tapu atu ki he houʻeiki fakafofonga kau nōpele. Tapu atu ki he houʻeiki fakafofonga kakai. Mālō mo e laumālie lelei pongipongi ni houʻeiki. Naʻe toloi mai e Fale ʻaneafi ʻi he ua efiafi koeʻuhi ko e fakaafe ʻa e ʻEiki Minisitā Ngoue. ʻOku ou fakamālō pē naʻe lava fakakakato ʻene polokalama he efiafi ʻaneafi. Pea naʻe meʻa atu ki ai e houʻeiki fakafofonga Fale. Ka ʻi he pongipongi ni houʻeiki, ʻoku ʻi ai e kaveinga mamafa ʻoku tuku mai ki he tēpile Fale Alea. Hangē pē ko e ngaahi tohi ko eni kuo tufa atu ke mou meʻa ki ai houʻeiki. Ko e ngaahi tala tuʻutuʻuni eni mei he Hopotangi, makatuʻunga ʻi he tuʻunga fili. ʻA ia ko e tala tuʻutuʻuni eni ʻe nima kuo tufa atu houʻeiki. Ka ʻoku ʻi ai e niʻihi e ngaahi tala tuʻutuʻuni ko eni ʻoku teʻeki ai ke fakakakato hono liliu fakatonga. Tuku atu houʻeiki ke toki tufa atu ia ʻi heʻene faingamālie. Ka ko e niʻihi e ngaahi tala tuʻutuʻuni ʻoku mahuʻinga ke tau ngāue ki ai ʻi he pongipongi ni, kuo ʻosi lava e ngāue ki ai, tufa atu ia. Pea kimuʻa pea tau hoko atu ki heʻetau ʻasenita ngāue, ʻa ia ʻoku hā atu ʻi muʻa ʻiate kimoutolu houʻeiki. Te u toʻo pē faingamālie ko eni koeʻuhi ko e ola e ngaahi hopo tangi makatuʻunga ʻi he ngaahi hopo kole tuʻunga ʻi he fili, pe ko e election petitions, pea mo e ngaahi fatongia Fale Alea ke fakahoko fakatatau ki he lao. ʻA ia ʻoku ʻi ai e kaveinga mamafa ʻe tolu ʻoku ou fie fakahā atu ki he Fale ʻi he pongipongi ni. ʻUluaki ko e puipuituʻa, ua ko e ola e ngaahi hopo tangi, pea ko e tolu, ko e fatongia e Fale fakatatau ki he lao. Ko e fakamatala puipuituʻa houʻeiki. ʻI he hili fili Fale Alea ʻaho 18 Nōvema 2021, naʻe fakahoko ha ngaahi hopo kole tuʻunga ʻi he fili, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e election petitions, ʻo e ngaahi vāhenga fili ʻe fitu ʻi he ngaahi vāhenga fili ʻo Tongatapu, ʻo anga pehē ni. Vāhenga fili Tongatapu ʻuluaki, hopo kole tuʻunga ʻi he fili vahaʻa ʻo Pōhiva mo Puloka. Vāhenga fili Tongatapu ua, hopo kole tuʻunga ʻi he fili vahaʻa ʻo Sika mo Fasi. Vāhenga fili Tongatapu fā, hopo kole tuʻunga ʻi he fili vahaʻa ʻo Tapueluelu mo Moeaki. Vāhenga fili Tongatapu nima, hopo kole tuʻunga ʻi he fili vahaʻa ʻo Lauti mo ʻEke. Vāhenga fili Tongatapu ono, hopo kole tuʻunga ʻi he fili vahaʻa ʻo Fituafe mo Tei. Vāhenga fili Tongatapu fitu, hopo kole tuʻunga ʻi he fili vahaʻa ʻo Piukala mo Saulala. Hopo fakaʻosi ʻi he vāhenga fili Tongatapu 10, hopo kole tuʻunga ʻi he fili vahaʻa ʻo Kiu mo Tuʻiʻonetoa, pea mo e hopo kole tuʻunga ʻi he fili vahaʻa ʻo Lanumata mo Tuʻiʻonetoa. Ko e ngaahi tukuakiʻi ne makatuʻunga kotoa ʻi he tukuakiʻi ko e totongi ke fakalotoʻi ʻi he malumalu ʻo e kupu 21 ʻo e lao ki he fili Fale Alea. Fakatatau ki he kupu 32 mo e kupu 37 ʻo e lao ki he fili Fale Alea, kapau ʻe fakamoʻoniʻi ʻa e ngaahi tukuakiʻi ʻi ha ngaahi hopo ni, ko e meʻa ʻe ua kuo pau ke hoko. ʻUluaki, kuo pau ke fakataʻeʻaongaʻi ʻe he Fakamaauʻanga Lahi ʻa e fili Fale Alea ʻo e tokotaha ne tukuakiʻi, pea ke ʻoatu ʻe he Fakamaauʻanga Lahi ki he Sea ʻo e Fale Alea ʻa e tohi fakamoʻoni, Certificate of Determination, ʻa hono fakataʻeʻaongaʻi ʻo e fili ko ia, pea ua, kuo pau ke fakahifo ʻe he Fale Alea mei hono Sea ʻi Fale Alea. ʻI he ngaahi hopo kotoa ko eni, ʻi he ngaahi vāhenga fili ʻe fitu, naʻe ʻosi tuku mai mei he Fakamaauʻanga ʻa e ngaahi tohi fakamoʻoni ʻo fakahā mai ʻa e ola ʻo e ngaahi hopo ni ki he Sea ʻo e Fale Alea. Naʻe fakamahino mai kuo fakataʻeʻaongaʻi ʻe he Fakamaauʻanga Lahi ʻa hono fili ʻi he fili Fale Alea ʻo e ʻaho 18 ʻo Nōvema 2021, ʻo e houʻeiki fakafofonga ʻo e ngaahi vāhenga fili ʻe fā, ʻa ia ko Tongatapu fā, Tongatapu ono, Tongatapu fitu, pea mo Tongatapu 10, naʻe fakataʻeʻaongaʻi tuʻo ua. ʻI he hili hono tuku mai ʻa e ngaahi tohi fakamoʻoni ni, naʻe toe tuku mai kimui ange ʻa e ngaahi Fakamaauʻanga Lahi ʻa e ola ʻo e kole ʻa e houʻeiki fakafofonga ʻo e ngaahi vāhenga fili ni, ke fakataʻeʻaongaʻi hono fili honau kau fakafofonga, ʻa ia naʻe tali ʻe he Fakamaauʻanga Lahi ke toloi pe stay hono ngāueʻaki ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻo e ola ʻenau takitaha hopo, kae ʻoua ko e tuʻutuʻuni ʻa e Fakamaauʻanga Tangi, ʻa ia ko e totonu fakakonisitūtone ʻa e houʻeiki fakafofonga ki he ola ʻo ʻenau takitaha tangi. ʻI he taimi tatau, ko e hopo kole tuʻunga ʻi he fili ki he vāhenga fili ʻe tolu, naʻe ʻikai tali ʻe he Fakamaauʻanga Lahi ʻa e ʻeke ʻa e talatalaaki. Naʻe ʻikai ʻi ai ha fakataʻeʻaongaʻi ʻe ha Fakamaauʻanga Lahi ʻa e ola ʻo e fili ʻo e kau fakafofonga ʻo e ngaahi vāhenga ko eni, ʻa ia ko e vāhenga fili ia ʻo Tongatapu ʻUluaki, Tongatapu Ua, mo Tongatapu Nima. Neongo ia, naʻe fakahoko ʻe he tangi ʻa e tangi ki he Fakamaauʻanga Tangi ʻi he talatalaaki ʻo e ngaahi hopo ni ʻo makatuʻunga ʻi he tuʻutuʻuni ko ia ʻa e Fakamaauʻanga Lahi, ʻo fakafekauʻaki mo e vāhenga fili ʻe ua, ʻa ia ko Tongatapu ʻUluaki mo Tongatapu Ua. Ko e ola ʻo e ngaahi hopo tangi. Naʻe fakaaʻu mai mei he failēsisita ʻo e Fakamaauʻanga ʻaneefiafi ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e Fakamaau Tangi ʻo Tonga fekauʻaki mo e kotoa ʻo e ngaahi hopo tangi ko eni, fekauʻaki pea mo e fili Fale Alea. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni kotoa ʻa e Fakamaauʻanga Tangi naʻe fakahoko he ʻaho 9 ʻo ʻAokosi 2022. Kuo tufa atu he pongipongi ni ke mou maʻu kotoa ʻa e tatau ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni ʻa e Fakamaauʻanga Tangi, ko e fakamāʻopoʻopo eni ʻo e ola fekauʻaki mo e ngaahi vāhenga fili takitaha. Tongatapu ʻUluaki. Ko e tangi naʻe fakahoko ʻe he talatalaaki, naʻa ne fakahoko ʻa e tukuakiʻi, pea ʻoku ʻikai tali ʻa e tangi, ko ia ai, ʻoku ʻikai fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fili ʻa e Fale Alea ʻo e fakafofonga ʻo Tongatapu ʻUluaki. Tongatapu Ua. Ko e tangi naʻe fakahoko ʻe he talatalaaki, naʻa ne fakahoko ʻa e tukuakiʻi, pea ʻoku ʻikai tali ʻa e tangi, ko ia ai, ʻoku ʻikai fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fili Fale Alea ʻo e fakafofonga ʻo Tongatapu Ua. Tongatapu Fā. Ko e tangi naʻe fakahoko ʻe he fakafofonga ʻo Tongatapu Fā, naʻe tali ʻa e tangi ʻo fekauʻaki mo e taha ʻo e ngaahi tukuakiʻi ʻo e fakafofonga, ka naʻe ʻikai tali ʻa e tangi fekauʻaki mo e ngaahi tukuakiʻi kehe. Ko ia ai, ʻoku fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fili Fale Alea ʻa e fakafofonga ʻo Tongatapu Fā. Tongatapu Ono. Ko e tangi naʻe fakahoko ʻe he fakafofonga ʻo Tongatapu Ono, naʻe ʻikai tali ʻa e tangi, ko ia ai ʻoku fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fili Fale Alea ʻo e fakafofonga Tongatapu Ono. Tongatapu Fitu. Ko e tangi naʻe fakahoko ʻe he fakafofonga ʻo Tongatapu Fitu, naʻe ʻikai tali ʻa e tangi, ko ia ai ʻoku fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fili Fale Alea ʻo e fakafofonga ʻo Tongatapu Fitu. Tongatapu 10. Ko e ngaahi hopo tangi ʻe tolu naʻe fakafekauʻaki mo e fili ʻo e vāhenga ko eni. Ko e tangi ʻe ua naʻe fakahoko ʻe he fakafofonga ʻo Tongatapu 10, naʻe tali fakatouʻosi ʻa e ongo tangi ko ia. Ko e tangi ʻe taha naʻe fakahoko ʻe he talatalaaki, naʻa ne fakahoko ʻa e tukuakiʻi, naʻe ʻikai tali ʻa e tangi ko ia. ʻOku ʻikai fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fili Fale Alea ʻo e fakafofonga ʻo Tongatapu 10. Ka kimuʻa pea tau hoko atu, te u tuku heni faingamālie fakaʻosi ki he fakafofonga Tongatapu Fā, Tongatapu Ono, pea mo Tongatapu Fitu, ke mou meʻa fakaʻosi mai ki he fale. Te u fakaʻatā atu ʻa e taimi ko eni ʻo ʻikai laka hake ʻi he taki miniti ʻe 5, ko hoʻomou faingamālie eni. Meʻa mai, ʻEiki Minisitā Paʻanga. Tapu atu mo e Feituʻu na Sea, tapu atu ki he ʻEiki Palēmia, tapu atu ki he Tama Pilinisi, kaeʻumaʻā e kaungā fakafofonga e kakai. Sea, ʻoku ou kole ki he faingamālie ko eni ke u tali lelei ʻa e tuʻutuʻuni ʻa ho fale, pea ke hao atu muʻa e kiʻi fakamālō tuʻa pē ʻa e motuʻa ni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Tokaimaʻananga he ʻOtu Tonga. Tapu kia Kingi Tupou Ono, ko e Hau Malu hotau fonua. Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni ʻa Tonga, Tama ko Tupoutoʻa ʻUlukālala, mo e Taʻahine ko Pilinisesi Sinaitakala. Tapu ki he Taʻahine ko Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu kia Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili, ʻEiki Nōpele Vaea, mo e houʻeiki e fonua. Tapu ki he ʻEiki Palēmia Tonga, Huʻakavameiliku, pea mo e houʻeiki Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio. Tapu atu ʻEiki Sea, mo e kau houʻeiki fakafofonga e kakai, pea fakatulou mo e talamalu hotau fonua, kae fai atu ʻa e kiʻi fakamālō tuʻa ni. ʻOku ou fakafetaʻi, fakafetaʻi he aʻusia mai e ʻaho ko eni. ʻOku kei fakatalutalu pē ʻa e moʻonia. Ko e ʻOtua ʻa e māʻolunga taha ʻi Tonga. Sea, ko e motuʻa ni naʻe kole ʻa e poupou ʻa e vāhenga Tongatapu 4 pea mo e fonua ke meʻangāueʻaki kita. Ko au eni, ʻEiki, ke fai ho finangalo, ke lelei, ke vave, pea toe lahi ange hono tokoniʻi ʻa e vāhenga, ke teke ako ʻi Maʻufanga, pea ke tauhi ki hoto kaungāʻapi ʻi masiva, tokavaivai, pea mo e faingataʻaʻia. Ko e ʻaho ni, Sea, ʻoku kei fakaʻofoʻofa pē. Pea ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi ki siʻoto kaungā fili. Mo ʻeku tui, ko hoku monū mo hoku koloa ke tau ʻofa pē. Naʻa ku fiefia lahi he ikuna ʻo e fili naʻe fai Nōvema ʻo e 2021. Sea, ʻoku ou tali lelei pea mo e ʻulungia ʻo e ʻaho. Moʻoni e lau ʻa e punake, ke tau tali ʻa e angi fuli pē. He ko e motuʻa ni, ko e motuʻa fua kolosi pē. Te kei lau monūʻia pē, tautautefito ki he ngaahi ʻofa ʻoku te lave ai. Ke te ʻofa ki hoto kaungāʻapi, mo fai fakaʻatuʻi, ʻapasia kiate ia, pea mo tokaʻi e kakai. Ko e tumutumu, Sea, ko e fakamālō, koeʻuhi ko e faingamālie ki he motuʻa ni ke tali fatongia ki he puleʻanga fili ʻe he kakai, pea mo e fili ʻa e fonua, ke lava ai ʻa e poupou ki he ʻEiki Palēmia, Huʻakavameiliku, houʻeiki Kapineti, mo siʻi kau ngāue fakapuleʻanga hono kotoa, kaungā toho palau, ke fakavaʻe ha fonua lelei mo ha puleʻanga mālohi lolotonga e lōlahi ngaahi faingataʻa ʻi Tonga. Ke ʻa Tonga ha fonua malu, pea ke longomoʻui maʻu pē ʻa e puleʻanga, ke hakeakiʻi ʻa e tūkunga moʻui, ʻa e tūkunga ʻiloʻilo ʻa e kakai ʻi he potu kotoa pē ʻoku kau ki he pule ʻa e puleʻanga, pea ke fakavaʻe ʻa e tali fatongia ʻi he tui mo e ʻapasia ʻOtua. Sea, ko hai kita ʻi motuʻa ni ke te fakahohaʻasi ho fale? Kae hao atu pē, Ko e kiʻi motuʻa fua fatongia pē ena fakafonua. Pea ke hao atu ai ʻeku fakamālō atu ki Heʻene ʻAfio, ko e hau toka ʻo e foʻi piliote ʻi he kolope. Fakamālō ki he Fale ʻo Tupou, hūfanga he fakatapu, pea mo e ngaahi talamalu hotau fonua. Pea ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Huʻakavameiliku pea mo e houʻeiki Kapineti. Pea ki he Feituʻu na, ʻEiki Sea. Pea mei he tafe ʻo Hōleva ki Fangaʻuta, he ʻosi ʻa Fineʻupepe, ki Pātangata, ki Popua, pea mo Vaolahi he ʻaho ko ē, ki Houmakelikao, Fangaloto. Pea ke aʻu mai ki he Sia Tēvolo, ki Kumufonua, ki Haʻatukau, pea mo ʻAnana. ʻA e siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē. Tongatapu 4. Siʻoto tupuʻanga mamae. Fakamālō ki he Fale ʻo Fakafonua. Fanga mokopuna ʻo Fotofili mo Ikatakau. Fanga mokopuna Polo. Mokopuna Sakalia mo Motulalo ʻo Maʻufanga. ʻA e kau uitou tokavaivai kotoa pē ʻo e ʻOtu Tonga. Ko e lotu mo e poupou ki he fatongia. Ko e fatongia eni ne u pole ki ai, ke u fai fatongia maʻa e kāinga vāhenga Tongatapu 4, pea ki he Fale Alea, ki he Kapineti, ke hiki ʻa e fonua ne tuku ki langi, hangē ko ia kuo mou meaʻi, ʻoku ou loto fiefia pē mo fakafetaʻi. ʻOku ou houngaʻia ke fou mai he hala ni, koeʻuhi pē ko e tukupā mo e fakaʻamu ke fakahā ki tuʻa ʻa e ʻofa pea mo e mateaki ʻa e fakaʻatuʻi maʻa e fonua, ke fou pē ʻi he ngāue fakatamaioʻeiki ki he puleʻanga. ʻOku ou fie fakamālō ki he kau tangataʻeiki faifekau kotoa pē, he kotoa e ngaahi fungavaka ʻa e lotu ʻi Tongatapu 4, naʻa mo e ngaahi ʻuluʻi siasi ʻi Tonga. ʻOku monūʻia ʻa Tongatapu 4 neongo ʻemau tōnounou. He kapau kuo ʻofaʻi pehē he Fale ʻo Tupou ʻa Tongatapu 4, huanoa ai ʻa e ʻofa hotau ʻOtua. ʻE hala ʻapē, Sea, ʻa hono fakanofonofo he Fale ʻo Tupou ʻa e ngaahi laʻā kuo unga fonua ki he ʻOtu Fanga ʻi Maʻufanga. Tama ko Tāufaʻāhau Tupou 4, taʻahine ko Kuini Sālote. He naʻe talu pē ia mei muʻa, meia Vaʻepopua, naʻa mo e kahaʻu ʻo Tonga, kiʻi tamasiʻi ko Manumataongo. Pea te u tali pē mei ai mo fai fatongia. ʻOku ou fakamālō atu kia Kilisitina Tuaimeiʻapi mo e kau ngāue ʻo e Potungāue Paʻanga, kia Kelemete Vahe ʻo Maʻufanga mo e kau ngāue ʻo e Potungāue Tukuhau mo e kotoa kaungā toho palau he puleʻanga. Sea, ʻoku ʻi ai pē lea tala he malaʻe ʻo e ʻilo. ʻOku ʻikai lau ʻa e kafo, ʻoku lau e lava. Ke tanumaki ʻa e lelei, Uisa, Palēmia, ʻa e lelei taha. Ko e maʻimoa ia ʻa Tupou ki Faʻimata. Pea mo e taumuʻa ʻo e ʻUnivēsiti, teʻeki lēsisita, ne u ako ai ʻUnivēsiti Katolika ʻi Maʻufanga. ke tau pauʻi ʻete tui. Ko ʻetau moʻui ʻoku huʻu kotoa ki he ʻOtua ʻo e lelei. ʻOtua ʻoku ʻaloʻofa mo fai meesi. ʻOku ne tali ʻetau lotu, pea ʻoku ne tali foki mo ʻeku foki ki ʻapi. Foki ki ʻapi, ki ha Tamai. Ha Tamai ʻoku ne faʻa tatali ki he angahala. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ai kiate kimoutolu kotoa pē, he ʻoku mafesi hoku loto māʻulalo ni. Sea, Kalo mo hoku kiʻi fāmili masiva, ke fakamālō atu. Tau māvae kava pē. Meʻa mai Minisitā Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Tapu mo e ʻOtua mo Tonga, ne fai ke tuku fonua pea ʻoku tau kei fonua malu he ʻaho ko eni. Tapu ki he taloni, pea pehē ki hono fale. Tapu ki he Tama Pilinisi mo houʻeiki, ʻEiki Palēmia mo e Puleʻanga, Sea Fale Alea mo e kau mēmipa hono kotoa. Sea, ko e ʻaho ni ko e, ʻoku ou ʻomi e tuʻutuʻuni fakamaauʻanga. Pea neongo ʻene faingataʻa ka ʻoku ou fū ʻo kava. Ko e tufakanga ia ki he 2022. ʻOku tali mo e loto hangamālie, pea ʻikai ha toe lea, ka ko e fakafetaʻi pē. Fakamālō ki heʻene ʻAfio, falala mo e tohi fakanofo ʻo e motuʻa ni, ʻoku te houngaʻia, ʻo kole fakamolemole, ko e ngataʻanga e fai fatongia. Fakamālō ki he Palēmia, ʻOnapō Huʻakavameiliku, falala ne ʻomi ki Tonga e Potungāue Fakalotofonua, pea ko e meʻa, ʻikai tuku fakalelei. Mālō e tataki lelei, Tonga kae Puleʻanga. Ne monūʻia, maʻu e CEO, Toketā Fotu Fisiahi, pea pehē ki he kau ngāue, taliangi. Fakamālō atu ʻEiki Sea, mo e Fale ʻEiki, taʻu fakahisitōlia eni. Hake mai ngaahi faingataʻa kehekehe. Kau ai mo e afi, tsunami, outbreak e Kōviti, flu, hikihiki tokototongi e koloa, koeʻuhi ko e tau ʻi Ukraine. Ka ko e laumālie lelei e kau mēmipa mo ʻetau fengāueʻaki, ʻoku ou fiefia ʻosi eni e māhina ʻe fitu, kuo tau ikuna, pea kuo open e pōta, pea kamata e langa ʻetau ʻekonōmika. ʻOku ou fakamālō foki ʻeku vāhenga ki Tongatapu 7, ne u kaveinga atu fili Fale Alea he 2021 ʻa e ʻofa mo e taumuʻa ke tokoniʻi e masiva mo e faingataʻaʻia, pea hakeakiʻi e māʻulalo. ʻAho ni, ʻoku ou lavea heʻeku ʻofa, ka ʻikai ke ngata ʻeku tokoni, he ko e uho pē ʻeku moʻui, ko e moʻua pē ke ʻofa. ʻIkai ke u kumi ha meʻa maʻa hoku fāmili, ka naʻa ku kumi ha lelei maʻa Tonga, maʻa Monuʻu, maʻa Tongatapu 7. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he kāinga Tuʻi Hateihou, kāinga ʻo Lavaka, ki he kolotau ko Pea, kāinga ʻo Maʻafu ki Toivukamana, kāinga ʻo Tuʻi ki Mataliki Fisi, kāinga ʻo Lomu, Halamaumau Koula. Neongo te u tukuange ʻeku sea, kae kei hoko atu pē ʻetau fengāueʻaki, ke langa hotau vāhenga, ʻo tokoniʻi e faingataʻaʻia. ʻOatu ʻeku ʻofa makehe kiate kinautolu naʻa nau laungaʻi au. ʻOku ʻi ai hoʻomou totonu he lao, pea naʻa mou ngāueʻaki, pea ʻoku aʻu hoʻomou fakaʻamu. Fakatauange, ʻosi ange e meʻa ko eni, kuo tau melino, pea tau kāfataha ke langa e fonua. ʻOku ou talamonū atu kiate kimoutolu kotoa, te mou pole ke tongia e fatongia Tongatapu 7. ʻOku ʻikai ko ha ngāue faingofua, ka ko e meʻa mahuʻinga taha, ke ʻoua naʻa taimi te tau toʻo ai ʻetau falala mei he ʻEiki. Ko e kapiteni pē ia ʻoku feʻunga mo e tahi hou. Pea tau piki pē ki hotau moto, ʻOtua mo Tonga, ko e tofiʻa. Sea, ʻoku ou kole ke fakaleleiʻi e lao ko eni, ke ʻoua naʻa toe hoko ha palopalema peheni. Tuku ke mau fua e hia ʻaho ni, kae tuku ke faingamālie ʻa e muiaki. Sea, ko e ngalu tuku eni ʻeku fakahohaʻa Fale ʻEiki 2022, pea tuku ke foki ki hoku kāinga ki Tongatapu 7 ʻo talifekau ki loto tatau. ʻOfa lahi atu mo e fonu houngaʻia. Mālō. Meʻa mai Tokoni Palēmia. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Mo ʻetau fakafetaʻi kuo tau aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni ʻEiki Sea. Tapu ki Heʻene ʻAfio, Tama Tuʻi Pouono, kaeʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou. Tapu atu kia Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he Palēmia Huʻakavameiliku, kaeʻumaʻā e Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio. Tapu atu ki he houʻeiki fakafofonga ʻo e kakai. ʻOku ou fakamalumalu atu he talamalu kakato ʻo e fonua mo e lotu he pongipongi ni, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e fakamālō ko eni. ʻAneafi Sea, lolotonga ʻosi e kātoanga fakanofo ʻo e ʻEiki Nōpele, Nōpele Fohe, pea mo e huufi hono fale holo fakakolo ʻi Puke, naʻa ku maʻu ai ʻa e ongoongo kuo fakahalaia ʻe au ʻi he fakamaauʻanga tangi ʻi he hopo naʻe tukuakiʻi au ki ai. Pea ʻoku ou loto pē ke u toʻo e faingamālie ko eni he pongipongi ni ʻe Sea, ke u fakamālō atu ki he feituʻu na, kaeʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fale ni, ʻi he fengāueʻaki lelei kotoa kotoa mo e umoumataha naʻa tau fakahoko mai he ngaahi taʻu kuo hili, pea tau aʻusia mai ai ʻa e ʻaho ni ʻi Fale Alea ni, pea mo e ngaahi fatongia kotoa pē. Ako he meʻa lahi mei he feituʻu na kaeʻumaʻā e houʻeiki, ʻi he kātaki, kītaki mo e fua fatongia mo e feilaulau. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kapau naʻe ʻi ai ha tōnounou, ʻoku ou hūfanga atu pē he lotu. ʻOku ou toʻo mo e faingamālie ko eni ʻo fakamālō ai ki he Palēmia Huʻakavameiliku, kaeʻumaʻā ʻEne ʻAfio, ki he falala naʻa na ʻomi ki he motuʻa ni ʻo hoko ai ko e Tokoni Palēmia, kaeʻumaʻā ko e Minisitā ʻa e Kapineti. Mālō ʻaupito e falala. ʻOku ou fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne kei tāpuekina ʻEna ʻAfifio, kaeʻumaʻā e Palēmia, pea mo e Puleʻanga Tonga, kei hokohoko lelei atu ʻa e ngaahi fai fatongia, pea mo hono fakataumuʻa lelei ʻo e vaka ʻo e fonua ʻi he kahaʻu. Ki he ongo potungāue naʻa ku tokangaʻi, ki he ongo CEO Paloma, Sione ʻAkauʻola, kaeʻumaʻā kātoa e kau ngāue ʻo e MEIDECC pea mo e Public Enterprises. Mālō ʻaupito e ngāue. Mālō e ngāue manavakavakava. Mālō e ngāue mateaki fonua. ʻOku ʻikai ha lea feʻunga ia ke ne fakakakato atu e hounga ki he motuʻa ni ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē naʻa mou fakahoko ʻi he taimi naʻa tau ngāue mai ai. Ki he toenga ʻo e kau ngāue fakapuleʻanga, mālō ʻaupito e ngāue umoumataha hono fataki mai ʻo e fonua he taimi faingataʻa ʻoku tau situʻa ki ai. Fakafetaʻi e ngāue pea fakafetaʻi e feilaulau. Ko e ʻaho ni ʻoku hangē ʻoku malū e meʻa kotoa, ka naʻa tau feilaulau koeʻuhi ko e ngaahi fatongia naʻe pau ke fakahoko ʻi he taimi ʻo e faingataʻa ko ia. Naʻe ʻikai faingofua Sea, tautefito ʻetau fononga mai he taʻu ni, ka naʻe kau ʻa Sihova ʻi hono taulamaʻi mai hotau fonua. Tau aʻusia e ʻaho ni, pea kuo tau situʻa ki he ngaahi faingataʻa, hangē kuo nonga hifo e fonua. Fakafetaʻi, naʻe ʻi ai e ʻaonga ʻa e motuʻa ni mo e houʻeiki minisitā ko eni ʻoku mau kau fakataha ʻi he faʻaha ʻo e pongipongi ni ki he ngāue naʻa tau fakahoko. ʻOku ou maʻu e faingamālie ko eni ke fakamālō ai ki he vāhenga fili Tongatapu 6, ki he kāinga kotoa ʻo Tongatapu 6. Naʻa mou falala mai ki he motuʻa ni he taʻu ʻe fitu, meimei valu eni, ke fakafofongaʻi kimoutolu ki he Fale Alea. Ke u hoko ko homou leʻo ki he Fale Alea mo e Puleʻanga Tonga, ke ngāueʻi e fonua fakalūkufua, pea ke kumi tokoni ki heʻetau ngaahi fiemaʻu vivili kotoa. Pea ke tau langa fakataha hotau vāhenga, akoʻi ʻetau fānau, tokangaekina e kau toulekeleka, ngoue, kau ngoue ki tōkanga, ngātai mo e siʻi ngaahi faʻē ki falehanga. ʻA e ngaahi fakalakalaka fakaʻekonōmika mo fakasōsiale kotoa naʻa tau fatu pea tau ngāue lolotonga e taʻu ʻe fitu, meimei valu ko eni kuo u hoko ai ko homou fakafofonga. Pea ke tau fakamahuʻingaʻi ʻa e ngeia ʻo e tokotaha kotoa pē, pea ʻoua naʻa liʻekina ha taha ʻi he vāhenga Tongatapu 6. Pango pē ko e hoko mai ʻa e faingataʻa ni mo e lāunga ko eni, e funga ʻo e ngaahi tokoni ko ia, ka ʻoku ou mahuʻinga ke mahuʻingaʻia he houa ni ke fakahoko atu eni. Naʻa ku fai ʻaki hoku lelei taha hoku fatongia kotoa pē maʻamoutolu, pea maʻa e fonua fakalūkufua. Ka naʻe ʻikai tuku ha lelei, ka naʻe ʻikai tuku haku ivi ʻi hono fakahoko hoku fatongia kotoa. Ko e ʻaho ni ʻoku ou tali ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e fakamaauʻanga mo e loto mo e konisēnisi tauʻatāina. He ʻoku tau ʻilo pē ʻa e ngaahi fakamoʻoni naʻe fai, pea mo e meʻa totonu naʻe hoko. ʻOku ou tali lelei ʻi he pongipongi ni, Sea, ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e Feituʻu na mo e Fale Alea ki he unseat. Lolotonga e mafutukutuku ʻa e fatongia ni kiate au, ʻoku ou fakafetaʻi lahi pē au ki he ʻOtua Māfimafi, hono tofa ha hala moʻoku. Pea ʻoku ou tali mo e loto fiefia mo e fakafetaʻi. Moʻoni pē lau ʻa e punake, kapau ʻe pule mai ʻa langi ke u fou ʻi he mamahi ni, te u ʻahiʻahi pē ke talia, ko e koloa ke fai hono finangalo. Ka ʻoku ʻikai ʻaupito ke fai ha fakatuʻatamaki ki he tofahala ʻa e ʻOtua maʻa Tongatapu 6. ʻE ʻikai tuku ʻe he ʻOtua Tongatapu 6 ke tuenoa, mole ke mamaʻo. ʻOku ou tui taʻe toe veiveiua kuo ʻosi tokateu mai ʻe he ʻOtua hatau fakafofonga lelei ke ne hoko atu e ngāue maʻa hatau vāhenga. Moʻoni pē fakalotolahi ʻa e ʻaposetolo, tau tuʻu ʻaki e tui, tau fai ke ngali tangata, pea tau fakamaʻu hifo. Tongatapu 6, heʻikai ngata e ʻofa kiate kimoutolu ha taimi. Ki he Sea, kau ʻōfisa kolo, mo e Kōsilio Tongatapu 6. Mālō ʻaupito e tuku mai homou ivi, mo homou uma ke tau fua ʻaki ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē maʻa e kakai hotau vāhenga. ʻOku ngaholo hotau vaka he ʻoku ʻikai toe tuku ha ivi, ʻoku tau kau kotoa pē fai ʻaki hotau lelei taha he taimi kotoa pē. Ako lahi ʻaupito au kiate kimoutolu he ngāue, pea mo e feilaulau. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, fakafetaʻi ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē. ʻE kau faifekau mo e kau taki lotu ʻo e vāhenga, mālō e lotu mo e hūfia ʻetau ngaahi ngāue kotoa pē. ʻOua ʻe tuku e lotu, pea tau poupou kotoa ʻaki ia ki heʻetau ngāue pea mo ʻetau fakafofonga foʻou ʻoku tau hanga ki ai. Ki hoku fāmili, mālō ʻaupito e poupou. Lava e ngaahi fatongia kotoa pē ki he puleʻanga ʻo Tupou pea mo e fonua. Naʻa mou tuʻu tafaʻaki pē he taimi kotoa, lolotonga ʻeku hoko ko e fakafofonga Tongatapu 6. Naʻa mou kau pē he fiefia he taimi naʻe matangi lelei ai, pea mou kau hono inumia ʻo e konā he taimi ʻo e houtuʻa ʻo e folau. ʻOku ʻikai ʻaupito ha lea feʻunga ke u fakamālō atu ʻaki. Mālō e kātaki, pea mālō e ʻofa. Sea, ʻEiki Palēmia mo e Fale ʻEiki. ʻIkai ʻaupito ha tuʻatamaki ia ki he kahaʻu ʻo Tonga. Kei sātai pea sātai, pea ʻoku kakato ai ʻetau falala. ʻOku ne kei pukepuke pē kitautolu mo fai hotau fakataulama. Te mau tatau atu hē, ka heʻikai ngata ʻa e lotu mo e ʻofa. Pea fakatauange ke kei lotolotoʻi ai pē kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi mo fakamaama pea fakaivia ʻi hono tataki hotau fonua ni. ʻOtua ʻofa. Koeʻuhi kuo tuku mai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e fakamaau tangi ʻi he ʻaho 9 ʻo ʻAokosi 2022, naʻe ngata ʻi he ʻaho tatau ai pē ʻa e toloi pe ko e stay ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e Fakamaauʻanga Lahi ne ʻosi tuku mai fekauʻaki mo e ngaahi vahenga fili. ʻE ngāueʻaki leva ʻa e ngaahi tohi fakamoʻoni ko eni kuo ʻosi tuku mai ʻe he Fakamaauʻanga Lahi ʻo fakahā mai hono fakataʻeʻaongaʻi ʻa e ngaahi vahenga fili ʻe tolu. Hoi, tau hoko atu leva ki he konga hono tolu, ko e fatongia ʻo e Fale Alea ke fakahifo ʻa e kau fakafofonga ʻe toko tolu mei honau takitaha sea ʻi Fale Alea. Ko e fatongia ʻo e Fale Alea, fakatatau ki he kupu 21 kupusiʻi 5 mo e kupu 32 kupusiʻi 1 ʻo e lao ki he fili Fale Alea, ke fakahifo pe unseat ʻa e kau fakafofonga ʻo e ngaahi vahenga fili Tongatapu 4, Tongatapu 6, mo Tongatapu 7, mei honau takitaha sea ʻi Fale Alea. Fakatatau ki he ngaahi meʻa kuo ʻosi fakahoko ʻe he Fale Alea ʻi he kuohili, ʻa ia naʻe fakahoko fakamuimui ʻi he taʻu 2016, ko e fakahifo ʻo ha mēmipa mei hono sea ʻi Fale Alea ʻe fai ia ʻi he fakahā ʻi he fakataha hoko ʻa e Fale Alea ʻi he hili ʻa hono maʻu ʻe he sea Fale Alea ʻa e tohi fakamoʻoni mei he Fakamaauʻanga kuo fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fili ʻo e fakafofonga ʻo ha vahenga fili. Koeʻuhi ne ʻosi fakahoko ʻa e ngaahi tangi, pea ne tuku mai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni toloi, pe ko e stay, kuo ngata ʻa e mafai ʻo e toloi ko ia, ʻo makatuʻunga ʻi he ola ʻo e ngaahi hopo tangi ne tuʻutuʻuni ʻi he ʻaho 9 ʻo ʻAokosi 2022. Pea ko ia ai, kuo fakataʻeʻaongaʻi ai ʻa e fili ki he Fale Alea he ʻaho 18 ʻo Nōvema, ʻo Tatafu Moeaki, naʻe fili ko e fakafofonga Tongatapu 4, Poasi Mataele Tei, naʻe fili ko e fakafofonga Tongatapu 6, pea mo Sione Sangster Saulala, naʻe fili ko e fakafofonga ʻo Tongatapu 7. Koeʻuhi ko e fakataha hoko eni ʻa e Fale Alea ʻi he hili hono maʻu ʻe he Sea Fale Alea e ngaahi tuʻutuʻuni ʻo e ngaahi hopo tangi, ʻoku ou fokotuʻu atu houʻeiki mēmipa ke tau fakahoko ʻetau fatongia kuo tuʻutuʻuni ʻe he lao ʻi he kupu 21 mo e kupu 32 ʻo e lao ki he fili Fale Alea, ke tau fakahifo mei honau takitaha sea ʻa e kau fakafofonga ʻo Tongatapu 4, Tatafu-Toma Moeaki, Tongatapu 6, Poasi Mataele-Tei, pea mo Tongatapu 7, Sione Sangster Saulala. Pea ke tau fakahā ʻa e fakahifo ʻi heʻetau felotoi, pe ko e consensus, pea ke fakaʻasi ia ʻi he lekooti ʻo e femeʻaʻaki ni, pe ko e Hansard record, pea ke hoko ia ko e tuʻutuʻuni faka-Fale Alea, ʻa ia ko e resolution. Heʻikai ke tau hikinima houʻeiki, koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni ʻa e lao ke tau fakahifo ʻa e fakafofonga. ʻA ia heʻikai ke toe fai ha fakahā loto pe pāloti. Ko ʻetau felotoi ʻo fakatatau ki he lao. ʻOku ʻi pongipongi ni. Ke hā ʻi he lekooti Fale Alea kuo ʻatā e sea fakafofonga Tongatapu 4, Tongatapu 6, ʻo Tongatapu 7. Pea kuo fakahoko ʻe Fale Alea ʻetau fatongia fakatatau ki he pule ʻo e lao. Mālō houʻeiki, ko ʻene ngata ia ʻetau ʻasenita fika tolu. Ka ki he ʻEiki Palēmia, meʻa mai. Mālō Sea. Tapu mo e feituʻu na. Tapu ki he houʻeiki mēmipa e Fale Alea. ʻAtā pē motuʻa ni ke fai atu muʻa e kiʻi fakahohaʻa vave pē ko eni. ʻI he fakahoko ko eni e tuʻutuʻuni e fakamaauʻanga, kau eni e mole lahi ʻi he Kapineti, ʻoku ʻi ai e tui e motuʻa ni, mole lahi ki he langa fonua ʻoku tau fai. ʻOsi meaʻi kotoa pē ʻe he houʻeiki mēmipa ʻa kinautolu ko eni ʻoku toʻo honau sea he pongipongi ni. Ka neongo pe ʻoku hā homau ngaahi tui, ʻa e foʻi tuitui, ʻoku ʻi ai pē mau fakaʻapaʻapa ʻo e tali ange e tuʻutuʻuni ʻa e fakamaauʻanga, kae ʻumaʻā foki ʻo Fale ʻEiki Sea. ʻOku ʻi ai e talamonū ʻa kinautolu ko eni toʻo honau sea, houʻeiki minisitā, ʻo pehē ki he kau ʻEiki. He hala fononga. Hala fononga foʻou ʻoku ne vahe mai maʻa kimoutolu. Mole ke mamaʻo. toʻo moutolu mo mou sea. ʻE ʻosi ai ʻetau fetokoniʻaki, feʻaʻaki, ʻa e tapu taha. ʻIkai ke mole ai ʻa ʻetau feʻofaʻaki. ʻOku ou tui ko e lēsoni lelei eni Sea, ki ho faʻē, kae ʻumaʻā hotau kāinga Tonga kotoa ʻoku nau fanongo mai he letiō. ʻE mahuʻinga fai fatongia. Mahuʻinga mate maʻa Tonga. Mahuʻinga te fakapapaʻi e fai tuʻutuʻuni. Mahuʻinga ke kei hoko atu ʻetau lava fonua. Pea ko e kole ia Sea pongipongi ni. Tuku mai faingamālie ke mau fakapapaʻi ko eni e tuʻutuʻuni ʻa e fakamaauʻanga. Ke mau lele atu, fakahoko fakakakato ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni fakalao, ke fakakakato atu ʻemau talangofua ko eni ki he fakamaauʻanga. Pea ko e kole ia Sea pongipongi ni. Laumālie pē he feituʻu na, kae ʻumaʻā e houʻeiki mēmipa. Kae toloi atu muʻa ʻetau fale, fakakakato ʻemau fatongia ko eni, ʻemau fakatouʻosi ko eni, fakakakato ʻemau fatongia ʻi he fakamaauʻanga. ʻE hoko atu ai pē ʻetau ʻaʻahi. Ka ko e kiʻi kole pē Sea mo e fakamālō tautautefito ki he ongo fakatouʻosi ko e toko tolu ko ē. Nau hoko atu ki he hala fononga foʻou. ʻOfa lahi atu ki he feituʻu na Sea, ʻofa lahi atu ki he houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea, kae ʻumaʻā e kāinga Tonga kotoa pē. Neongo ʻa e meʻa ko eni ʻoku hoko, kei hoko atu pē ʻetau fatongia ʻo e puleʻanga. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ai te ne taʻofi ai. Fai ʻemau lelei taha ke fakahoko atu ʻemau fatongia naʻa mau kole ki ai. ʻOfa lahi atu Sea, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻEiki Palēmia. Meʻa mai ʻEiki Nōpele Fika Ua ʻo Tongatapu. Tapu mo e ʻAfiona ʻa e feituʻu na Sea. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakatapu ki he Hau ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini mo e Fale ʻo Tupou. Fakatapu atu Tama Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili, kae ʻumaʻā e tēpile ʻa e houʻeiki. Fakatapu atu ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā ʻa e Kalauni. Fakatapu atu ki he Fakafofonga Fekau ʻUluaki Tongatapu mo e houʻeiki fakafofonga ʻo e kakai. Sea, ʻoku ou fakamālō pē ki he feituʻu na, ʻomai e kiʻi faingamālie ko eni ke ʻoatu pē ʻa e fakafofonga mei he tēpile ʻa e houʻeiki. Koeʻuhi ko kinautolu ko eni kuo tuku atu koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni ʻa e lao ʻa e fakamaauʻanga. He ʻoku ʻi ai ʻaupito e ongo, he koeʻuhi ko e ngaahi taʻu lahi naʻe fai e fengāueʻaki pea mo e kau fakafofonga ko eni. Pea ʻoku mahino ko ʻenau ʻi he fale ni he naʻe ʻi ai ʻa e kakai tokolahi mo honau ngaahi vāhenga naʻa nau falala, pea tuku kiate kinautolu e fatongia ke nau ʻi he Fale Alea koeʻuhi ko e ngaahi fiemaʻu honau takitaha vāhenga. Pea ko ia, Sea, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ʻaupito ki he Tongatapu 4, ki he Tongatapu 6, kae ʻumaʻā Tongatapu 7. Pea mahino pē ko e anga ia ʻetau fononga ʻi he māmani ko eni, he ko māmani eni. Ka ʻoku tau aʻu mai ki he kuonga kuo kehe. Ka ʻoku tau fakafetaʻi pē he ʻoku kei taumuʻa pē ʻa ʻetau Tamai ʻi Hēvani. Ka ʻoku tau fakaʻamu ʻe ʻi ai ha Tonga ke mahino kiate kinautolu ko e ʻOtua, ko ia, ko e uho ia ʻo e meʻa kotoa ʻi he ʻunivēsi mo e māmani ko eni ʻoku tau ʻi ai. Mou fononga fiemālie pē. He kehe ʻa e fakamaau ia ʻa e taupotu lahi. Pea ʻoku ou fakamālō atu hono tali lelei ke mahino ʻoku tau tauhi ʻa e lao. Neongo ʻoku tau fokotuʻu mo faʻu e lao mei heni, ka ko e feituʻu kehe ʻoku nau hanga ʻo fakaʻuhingaʻi ʻa e lao. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻosi ange e ngaahi meʻa ni te tau nofo ke fakaleleiʻi ʻa e ngaahi meʻa ko eni ke ʻoua toe hoko ha meʻa pehē ʻi he fonua ni. ʻOku tau ako he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito ki he fatongia kuo fai. He naʻe fai ʻaki ʻi he hangamālie mo e loto tokia tokoni ki hotau takitaha vāhenga pea mo e fonua fakalūkufua. Fakamālō atu. Pea ko ia Sea, ko e fakafofonga pē, ko e loto ia ʻo e houʻeiki, ʻa e fakamālō ia ki he fatongia, he ko e fale pē eni ʻe taha. Pea ko e fale ʻe taha, ʻoku tau fāmili taha. Tau ō mai ke talatalanoaʻi e meʻa lelei fakalūkufua ki he tuʻi mo hono kakai mo e fonua. Ke mahino kiate kitautolu, ko e ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa. Pea ko e Sea, ʻoku ʻikai ke u toe fakalōloa, ka ʻoku ou fakamālō pē ʻi he faingamālie ke ʻoatu ʻa e fakamālō ki he ngaahi tamaioʻeiki ko eni. Naʻe ʻikai ke toe tuku ha lelei, mahino naʻe fai e fatongia. Ka koeʻuhi pē, ko e kiʻi mahalo ko au fuoloa heni, pea ʻoku mahino pē kiate au, kimoutolu, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu. Pea ko e Sea, tau hangē ko e meʻa ʻa e Palēmia, ko e tuʻutuʻuni ʻa e lao, pea ʻoku mahino te tau tauhi pē lao. Ka ʻoku ou tui ʻoku tau ako ki he kahaʻu pea tau fai ha meʻa ke ʻoua toe hoko e meʻa ko eni, he ʻoku kau ia Sea ki ha meʻa ke ne hanga fakaholomui ʻa e ngāue ʻa e puleʻanga ki he kakai fakalūkufua. Pea ko e Sea, ʻoku ou fakamālō lahi ki he feituʻu na. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ʻaupito ki he Palēmia mo e Kapineti, ke tātaka kimoutolu, fakafofonga fika fā, ono, mo e fitu. ʻOfa lahi atu. Pea ke nofoʻia ʻa e ʻOtua Māfimafi, pea ke ne kei tataki ai pē homou ngaahi ʻalunga. Mālō. Meʻa mai Tongatapu 10. Fakatapu atu ki he Feituʻu na ʻEiki Sea, Fale Alea ʻo Tonga. Pea ʻe fakatapu ki he Tama Pilinisi, Kanivalu Fotofili, Tēpile ʻa e Houʻeiki. Fakatapu atu ʻEiki Palēmia, muʻa mo e tēpile ʻa e Kapineti. Pea fakatapu ki he tēpile ʻa e kakai. Ko e tuʻu atu pē ʻa e motuʻa ni ʻo fakafofongaʻi ʻa e tēpile ʻa e kakai, pea mo e konga ʻo kimautolu naʻe kau, ʻa e kau fakafofonga naʻe kau he faingataʻa ne tofanga ai ʻi he fakaʻilo faka-Fale Alea ko eni. Kae fakafetaʻi kimautolu, kuo mau tuʻu he pongipongi ni, kuo mau hao kimautolu, ka ko e lau ko ē himi, ko e hao mei he loto afi, mālō pē mau tō mai ki he tafaʻaki ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ongoʻi moʻoni ʻa e ʻofa ia kimoutolu kotoa ko eni kuo hoko ki ai ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e lao. Ko e anga e hala fononga, ko e ʻikai ke tau hanga ʻo makupusi. Kae tokoni mai ʻOtua ʻo ne hanga pē ʻo fakanonga kitautolu, pea tau kei sio pē ki muʻa, pea tau tali pē hotau, ʻa e ngaahi faingataʻa kotoa hotau ui, mo tau hanga pē ki he ʻEiki. Mo e falala kakato ʻoku kei sātai pē ʻa Sātai, teʻeki ai ke liu ai ia ʻe ha taha. Moʻoni kotoa e anga, ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko naʻe fakahovale. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi loto ia naʻe puna. Ko hono moʻoni e taimi naʻe hoko ai, naʻe pehē. Ka naʻe ʻalu pē taimi, pea tokoni pē ʻEiki ʻo lava pē ʻo fakamolū. Pea aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku kei Tonga pē ʻa Tonga. Kei lanu mata pē ʻa Pangai, ʻoku kei vilingia pē fuka. Pea ʻoku tau hoko atu ʻa e ngāue, pea ʻoku ʻofa atu kiate kimoutolu kuo mou mavahe atu mei he fua fatongia, pea ʻofa atu ki he Tangataʻeiki Palēmia, ke hoko atu ko ia ʻa e ngāue, mo talamonū atu. Pea kimautolu ko eni, mei he tēpile ʻa e kakai, pea mo kimautolu ko eni naʻe ʻi ai, naʻa mau kiʻi kau ʻi loto he foʻi fekuki ko eni, pea mālō e mau hao mai, ʻoku mau kei lava pē ʻo tuʻu. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, kae ke maʻu e lea lelei, ka ko e fakafofongaʻi atu pē kimautolu ʻi he pongipongi. Mālō Sea. Fakamālō atu Houʻeiki. Ko e pē Houʻeiki mou fakamolemoleʻi au ʻi heʻete fatongia ko eni ko e Sea Fale Alea, ʻoku ʻi ai pē taimi te fiefia, pea ʻoku ʻi ai taimi ʻoku te loto mamahi. Ka ʻoku ou fakamālō atu Houʻeiki hoʻomou ngaahi poupou ʻi he pongipongi ni. Pea tau fakatokangaʻi ko e fokotuʻu eni mei he ʻEiki Palēmia ke tau toloi koeʻuhi pē ko e ngaahi ʻīsiu ko eni kuo hake. ʻEiki Nōpele Tongatapu. Tapu mo e Feituʻuna Sea, kātaki pē tuʻu. Ka ko e ne fokotuʻu pē koeʻuhi ke poupou pē ki he fokotuʻu ko ē ʻa e ʻEiki Palēmia. Ko e pē Sea, mālō. Ko e. ʻOku mou fakatokangaʻi pē ʻetau ʻasenita naʻe lava ʻetau ngāue ki he ngaahi lao fakaangaanga naʻe fakahū mai ʻe he puleʻanga, pehē foki ki he ngaahi regulations pe ko e ʻū tuʻutuʻuni ʻo tali. ʻA ia ko ʻetau toenga ʻasenita kapau te mou meaʻi hifo pē ko e ʻū lipooti fakamatala fakataʻu pē eni ʻoku toe. ʻI heʻene pehē ʻoku ʻikai ko ha ngāue eni ʻo fakavavevave, ʻe malava pē ke toloi ha loto ki he fale. Pea naʻe ʻosi fakapolokalamaʻi pē ke tau ʻaho fakaʻosi ʻapongipongi ka tau hoko atu ki he ʻaʻahi faka-Fale Alea. Pea ʻoku ou poupou atu pē ko eni mou loto lelei pē ke tau kamata ai pē he efiafi ni ʻa e ʻaʻahi faka-Fale Alea. Ka te u kole Houʻeiki ke tau toloi fanongonongo, koeʻuhi pē naʻa fiemaʻu ke ui Fale Alea ha taimi makehe, ʻi ha fiemaʻu ʻa e puleʻanga koeʻuhi pē ko e ngaahi taimi eni ʻoku makehe. mei he anga maheni e ngāue fale. Ko ia te u kole ki he kalake ke tau pāloti. Ko ia ʻoku loto ke tau toloi fanongonongo ʻa e Fale Alea 445. Sea, Fatukea Tēvita Fakatahaefihi Puloka, Viliami Langifasi ʻAisake Valueke, Pohe Tenetoa, Taniela Likuhifo Fusimālohi, ʻEiki Minisitā Ngaahi Ngāue Lalahi, ʻEiki Minisitā Takimamata, ʻEiki Minisitā Moʻui, ʻEiki Palēmia, ʻEiki Minisitā Lao, ʻEiki Minisitā Fonua, ʻEiki Minisitā Fekauʻaki, ʻEiki Minisitā Ngoue, ʻEiki Saline Haʻainesi Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili, ʻEiki Nōpele Nuku, ʻEiki Nōpele Tuʻivakanō, ʻEiki Nōpele Vaea. Loto kotoa ki ai houʻeiki ko eni, toko 17. Ko ia houʻeiki, te u toloi fanongonongo e Fale, ʻo meʻa ke tau kelesi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa he ʻaho ni ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 27.5 mei he Fale Alea ʻo Tonga. Mou meʻa. Ko e fakaafe houʻeiki mo e kāinga mei he Letiō 87.5 FM, ʻa e kautaha fakamafola lea Broadcom. Te ke lava ngāueʻaki ʻemau sēvesi ʻi ha faʻahinga taimi pē, hangē ko hono fakamafola hangatonu, ko hano hiki tepi haʻo polokalama pe ko haʻo kātoanga. Tuku atu ʻemau ngaahi ongoongo ʻoku hiko māfana. Faitāʻi haʻo polokalama pe ko haʻo faʻahinga kātoanga ʻo tauhi ia ko haʻo suvenia. Haea ʻemau PA system, tuku kehe ange haʻo pōpoaki, tuʻuaki tāutaha pe ko e fakapisinisi fakaʻaho, pe ko haʻo polokalama felāfoaki ke vahevahe hoʻo taumuʻa, pe ko haʻo polokalama letiō ke aʻusia ho vīsone. Te mau talitali lelei koe Mōnite ki he Sāpate. 87.5 FM, houa 24 e fakahoko fatongia maʻau. Manatuʻi, ʻoku ongona ʻi māmani fuli pē. Fakaikiiki telefoni ki he 22296 mo e 24295. 87.5 FM, te ne feau hoʻo fiemaʻu ʻi Tonga ni mo ha tapa pē ʻo e kolope. Number one gun, fire, bang, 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 bang. Number two gun, fire, bang, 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 bang. Bang, bang, la, la, bang. Number one gun, fire, bang, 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 bang. Number two gun, fire, bang, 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 bang. Bang, bang, la, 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 bang. Ka ko ʻetau fakapapau fakaʻosi ia pea mo ʻetau fakamāvae, pea mo e houʻeiki mēmipa te nau mālōlō atu mei he fua fatongia maʻa kitautolu kakai e fonua, neongo pe ko fē vāhenga. Ka ko e ngaahi kupu felāveʻi kotoa pē kitautolu mo e anga ko ia ʻetau vakai ʻi he ngaahi vāhenga faka-Fale Alea. Ko ena kuo tatau mai ʻa e fakafofonga ʻe toko tolu ki he fatongia, pea ʻoku ʻi ai e talamonū ki he hokohoko atu ʻenau ngāue ʻe fakahoko ʻi honau ngaahi kolo, honau ngaahi vāhenga, pea mo e fonua fakalūkufua. Ka ko e tuʻutuʻuni ko ia ki he Fale, ko ʻene toloi e ngāue, pea ʻe hoko atu ai pē ki he ngaahi ʻaʻahi ki homou ngaahi vāhenga. ʻE ʻi ai e kiʻi faingamālie ke tau felōngoaki ʻi he ngalu ʻea, tau lavelave ʻi he houa hoʻatā ko eni, kuo mahino e tuʻutuʻuni, pea ʻoku tau fiefia hangē ko ia ko e femeaʻaki e houʻeiki mēmipa, ko e talangofua ia ki he tuʻutuʻuni ʻa e lao. Ka heʻikai ke tuku ʻa e ngāue, kuo pau pē ke hoko atu e fua fatongia, ko e ngaʻunu ko ia hotau vaka, mo tau sio ki muʻa, way forward, ʻi he hoko atu ko eni ʻa e fonua, ʻe mahino e fakahoko e ngaahi fili siʻi ʻi he ngaahi vāhenga, ʻe toe kumi mai e ha niʻihi ke nau tongia e fatongia, ke nau hoko atu e foʻi ama mei he niʻihi ko eni kuo tatau mai. Ka ko e anga ko ē ʻo e fakakaukau, tau mai ā ʻe fai pē ha ngāue ke takitaha fakalakalaka ai pē hono kiʻi vāhenga, ʻikai. Ko e taumuʻa ko ia ʻetau ngāue fakalūkufua, ko e ngaʻunu fakalūkufua ia ʻa hotau vaka, pea mo e fakalakalaka ʻoku tau nofo fakaʻamu ki ai ke ʻinasi ʻa hotau fonua, ē. Ko ʻetau kiʻi talatalanoa ko ia ʻe fakahoko ia ʻanai. Kae tomuʻa ke fakahoko ʻetau kiʻi faofao, mātuʻaki ko e fengāueʻaki eni ia pea mo e kautaha Tonga Health, kautaha ki he moʻui lelei ʻa e Tonga. Mahino pē ia ʻoku kiʻi māʻuloloa mai ʻetau fononga mai, pea ʻoku kamata pē ke kiʻi tulemohe ko ē he ʻōfisi he taimi ni, ē. Mahalo ʻoku tuai mai e houa maʻu mei he tokoni hoʻatā. Ko e fiemaʻu ke taʻofi, ko e hā pē hoʻo ngāue ʻoku fai he taimi ni, taʻofi, kiʻi lava hake ki ʻolunga, hā pē faofao ʻoku ke fakakaukau ki ai. ʻOua pē te ke kalate he ʻōfisi naʻa lave ha taha. Ko e kiʻi faofao pē ʻoku ke hanga maheni pē koe ki ai. Fakahoko he taimi ni. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishiyi lana. Jerusalema, ikhaya lami.